labangso habar deklarjen lagi bolongko majiben kehelo kilometer pho phonglok pet ku hawa Karbi Anglong lapen Nogong district hai sido taso hawar kantiria asom thamsi ada arong asar inthing jejat rongsi donra chirpo jeti atung benga taikita aning arong aje lapen bidi sore jethan chimu ke charlehin ke pathuahin jutang jubat lamet lamchong porong puthi hei huita jibirti verma honglokpet hawa dong suri do lapen surihini sosiamulo do saphu saphi atlimo phar jaga havar adang the 6 square kilometer andaje labangso havar deklarjen lage bolongko majiben kehelo kilometer pho phonglok pet ku